Sanggamte mi tampi takin ah ngetna le dotna hong nei uh ahi. PDF Zoland in ah Tedim la ding a cihna munah ZRA in ah a kul le kul bangin ah gamtang hong khaktan ding ci a genna ah bangci na mu hiam? ZRA EC in ah a kul le thau tawh do ding dinmun ah a ding mah diam? PDF Zoland in ah a Tedim pen a la takpi mah diam? La takpi hileh ZRA in ah thau tawh a kap kik, a do kik mah diam ci-in ah na muhdan hong gen in hong cihna tungtawn in ah ka muhdan tuni in ah hong pulak ding hi. In ah hih pen kei mimal muhna hi in ah PDF Zoland lam makaite tawh kiho in ah ka thutheihna pan ah hong pulak cih leh ZRA EC lam pan in ah makaite tung pan in ah thei in ah ka pulakna cihte khat zong hi lo in ah kei mimal muhzia hong pulak ding ka hi hi. Tua kei mimal muhzia ah a khatna ah PDF Zoland in ah Tedim a la takpi diam? Hih thu ah kei muhzia le kei upzia ahileh tukum sungin ah Tedim khuapi hong la phial zongin, la dingin ah ma hong pang phial zongin ah tunai diakdiak ah pen hong pang dingin ah lamen lo hi. Bang hang hiam cihleh PDF Zoland i dinmun pen tunai ciangah Tedim khuapi la thei ding dinmun ah thahatna kicing in ah nei nai lo hi ci-in ah keima muhna om hi. Bang hang hiam cihleh PDF Zoland bekin ah Tedim khuapi la zo lo ding hi. A kipawlpih CB te, Falam te, Mindat, Matupi te kisam ding hi. Ahi zongin ah tua Mindat, Matupi, Falam te in ah PDF Zoland i lunggulh zah in ah a huh zo ding dinmun ah ding hiam ci-in ah i lungngaih tak ciangin ah tua laitak ding zo lo in ah keima muhna hi. Bang hang hiam cihleh Falam khuapi zong hung zo lo, dal zo nawn lo in ah khahsuah dinmun ah a dinna uh pen sum nei lo, a thauvui thautang kicing lo, a mi kicing lo ahih manin ah a hung zo nawn lo uh hi. Tua bangin ah a thanem CNDF, CB te in ah khuapi khat a kip khat la kik ding dinmun pen zo lo ding hi. Falam a lakna tawm uh kha nga sung bang deih zah in ah, deih takin ah, thahat takin ah a pek laitak na tawm un zong a gualzawh uh takteh teci a panna uh i zak pen tua ni in ah la zo lo hi zenzen leh a thauvui a thautangte uh a kicing nawn lo, a zing a thai a dinga zong a kicing a nei zo nawn lo. Pasian i hoihna liauliau hang a tua ni a la zo ci-in ah a teci pannate uh i zakna tungtawnin khuapi khat lak i cih pen a baih lo ahihna kilang in ah a thahat mahmah, CB a thahat mahmah laitak na tawm zong Falam a la zo lo dektak, tua a laksa na tawm tun a khah kikte ahih manin tua Tedim pen tua laitak CB a hat het loh laitak, a thazawm mahmah laitak, Mindat, Matupi lamte zong galkapte hong pai kik kha leh ci-in ah kiging kei in ah om kikna uh a thahat loh laitak un ah Tedim khua a lak ding pen kei bang lamen lo hi. Tukum sung a lak zawh uh leh, hong kipat zawh uh leh amau a dingin ah lungdam huai a thahat mahmah hi kha ding hi. Kei upmawh bang lian ah hi leh bang tukum sung pen la zo in ah um nai lo hi. Hong kipan phial uh zong in ah la zo dingin ah lamen lo hi. Cih pen keima hi mimal muhna hi. In ah hih pen a prophecy kamsanna zong hi lo hi maw, genkholhna zong hi lo hi. Kei mimal ngaihsut zia, kei muh zia ci-in ah hong gen ka hi hi. A nihna ZRA EC lam pan a zenzen in ah PDF in ah lak zawh le lak zawh loh thu khat a la dingin ah ma hong la in ah hong kipan hi leh ZRA EC in ah thau tawh do kik in ah ma a la diam, a dal diam cihna tungtawn ah la dingin ah ka um kei hi. ZRA EC in ah tua a thusuah pen Kawlte pau le ခြိမ်းခြောက်စာ ahih kei leh bangci ding e, amau i lungsim ngaihsut zia mare, amau lungsim puak zia, amau dinna mun a pulakna ciang hi in ah ka lamen lel hi. Galkapte tawh amau pen a kidote hi lo in ah, kipawl hi ci leng a khial lo dinmun ah kiding in ah, tua ahih manin ah galkap pawlkhatte in ah hih ZRA le EC te in ah hih bangin ah a kul le thau tawh do kik ding zah in ah thugen uh pen SAC te a muan man uh ahi diam ci-in ah dotna om in ah, a muan man uh zong ahi nop leh hi kha in cin, ahi zongin ah tua lam ka um masa zaw kei a, SAC te a muan man in ah PDF Zoland te do kik dingin ah a kampau cih sangin SAC te hehsak nuam lo, amau i telkhelhna ut lo in ah amau lamah hong panpih hi ung, hih bangin ah thusuah zong nei ung ci-in ah a banpiah nading mede, a lahkhiat theih nading, maipha a ngah nading cianga a laisuah hi dingin ah lamen ing. Bang hang hiam cih leh Zomi it ing, Zogam it ing a ci mi khat in ah Zomi galkap PDF te lehdo kap kik a, tuate a that kik dingin ah mapang dingin ah ka lamen kei hi. Bang hang hiam cih leh Zomi it a, Zogam a it mi khat in ah Zomi mah that kik ding cih pen Zosuan Zotate tenna ahi Kawlpi ah inn hoih a lam nuamte adingin Mercy Myanmar Construction Company a paisa in ah a om den hi. Inn a neu a lian, design tuamtuamte etlawm tak le a muanhuai pen le a zat nuam pen dingin ah a kilamsak den ahi hi. Vanzatte zong a hoih penpen le a tawmbei pen dingin ah kigelsak den hi. Nasepnate nisimin ah kivil den a, inntekte i lungkimna mah bulphuh penin ah a kinei den ahi hi. Tua ahih manin ah Zosuan Zotate adingin MMC phone number 259175649, WhatsApp le Viber adingin 959253399. Ahi thei lo, a kilawm lo, a piang thei lo thu khat ahi hi. Tua ahih manin ah hih lai munah ZRA le EC i thusuah pen a thu a min ciangin ah a thusuah, a kilawmsakna ciangin ah a thusuah hi kha in ah kei bang na lamen ing. Tua ahih manin ah PDF Zoland in ah gamtatna khat hong nei phial zongin ah ZRA le EC in ah a laisuah bang un ah gamta taktak dingin ah ka lamet lohna, kei mimal muhna thu, a thu nihna a pulak hi hang. Tua ahih manin ah hih thute i et tak ciangin ah mipite kilunggim in ah kitawldam thei mahmah lo in ah ki-om hi. Hi in ah hih thute ah makaite i pilvang ding nakpi takin ah thupi sa ing. I hih taktak loh ding, i gamtat taktak loh dingte khawng mipite lauthawngsak in ah thu a suahkhak khawng i suahkhak ding pen nakpi takin ah ngaihsut huai ka sa hi. PDF Zoland in zong tu kum sungin ah la zo ding i hih kei leh Tedim lak ding kammal khawng paulap kei a, a la pah ding dan dinmun, a nai mahmah ta dan dinmun, a hun hong tun ciang zasak ning cih zah dong ciangin ah mipite lungpatausak kammalte zong i zat loh ding thupi ka sa a, tua mah bangin ah ZRA le EC in zong na mite, na mipihte kap nuam taktak a, kap ding a kizo taktak na hih kei leh hong kap ding hi ung cih bangin ah, a kul leh cih bangin ah tua dan thu kammalte pen i zat loh ding nakpi takin ah thupi dingin ah ka lamen hi. Hihte hangin ah mipite kilungkham in ah, mipite kipatau in, sa naupangte in mailam ding, nu le pate in a tate uh kepkhoi zia ding, sum le pai a zon zia dingte uh, a kalsuan ziate uh, planning zong amau nuntakna adingin ah planning zong hoih takin ah khia ngam lo. Hih bangin ah gamta leng hoih ding hiam, hih sum bawlna hih lai nei leng hoih ding hiam, hih lai a kep ding hiam cih zong lungmuanna khamuanna nei thei lo liangin ah mipite i bawl pen ahi ding mah hiam cih a makai lamte in i lungngaih phat ding hih lai mun panin ah kisam ka sakna hong pulak ka hi hi. Lungdam.